Xhaka lakhe, mntanam. Ndithi kuwe yeka amakhwenkwe. Wayeka amakhwenkwe, mntanam. Mntanam, ndithi wayeka amakhwenkwe. Wayeke amakhwenkwe, xhaka lakhe. Ndide ndibizwe entlanganisweni ngapha esikolweni. Usilwelwa ngamakhwenkwe amane onke. Elwela wena. Wawuyibona phi le nto yenzayo? Ufuze bani, xhaka lakhe? Ufuze bani? Hayi kodwa mama, ndandivile nje kuthiwa nawe wawunamakhwenkwe amaninzi. Zange ndahlupha abazali bam nangamakhwenkwe. Uyithatha phi le nto uyithethayo, xhaka lakhe? Hayi ndandivile, hayi igcwele ebantwini, ndandive kwabanye oomakoti. Hayi xhaka lakhe, wazi neendaba zoomakoti? Ncamile xhaka lakhe. Hayi waqhube mntanam amakhwenkwe, waqhube. Ndikuncame nyhani ngoku, ndawuse ndibone ngomntwana ke. Hayi qhuba xhaka lakhe, qhuba. Nje ke nina ke bantu badala, ngebengathi zange nizihambe iziteji zobomi. Iqala phantsi kaloku le nto, uhambe uye phezulu, ineziteps. Jwarha! Jwarho! Hallo! Ndim ngapho. Kuwe ngapho. Sohlulwa ngumoya ntombazana. Hayi noma Melika. UmntakaDadobawo. UmntakaDadobawo. Hayi ubuyixove kakuhle le vanya. Wayixova ndikubukele, wayixovisisisa. Wayixova. Wayixova kwasa. Hayi ibishushu ivanya. Ibishushu ivanya. Oh. Ndade ndabila. Hayi. Iyabilisa ivanya, Jwarha. Ndabenza ndabindwa mani nosenzeni. Ivanya iyabilisa, Jwarha. Eh? Ibikwa ivanya nale nibilisayo na? Hayi ndithetha nomntakaDadobawo. Oh, ivanya le beniyenza iyabilisa na? Eh? Hayi zange Jwarha. Zange, zange Jwarha. Nibiliswa ivanya? Nayixova Jwarha, nayixova, nayixova, nayixova Jwarha, yabila, nabila. Kaloku zithetha ngevanya apha. Utywala bebutsalile. Ubutsalile? Hayi kodwa abantu bebesithi ibingatsalanga, ibingabilanga nobila kodwa ke tata lavanya. Kodwa yakho ibitsalile. Hey, nguwe lo betsalile okanye ibiyivanyana ibitsalile? Uthetha ngantoni qhakalaka? Jwarha. Uthetha ngotywala? Jwarha, ufike nini apha izolo? Eh? Ufike nini apha izolo? Ubuleli phi, Jwarha? Ngoba kaloku khange ndikuve mna. Khange ndikuve. Indaba yevanya mfazi. Yabona ivanya imithombo yakhona abasifaka nentwana yomunye nantsi yeblind. Ye Jwarha, Eh? xa kuzawubakho into apha eKapa sibiza abantu. Kanti wena uyakwazi uxova ivanya idibile nawe ubile? Ibingaxova ndim ivanya. Ibixova nguNomamelika. Ibiliswa yintoni? Eh? Ibiliswa yintoni? Ubilelani wena? Ewe xhaka lakhe, ubilela ntoni? Ubilelani wena? Yintoni ebilisayo? Hayi le nto ikanje nina. UNomamelika ndifike ehleli phaya yedwa. Ndathi makandenzele ivanya. Ewe Jwarha, Ewe. wakwenzela ivanya. Eh? Yeyakho ngole vanya yabantu belayo. Ndidisa ngento. Ndidisa ngento bobubhanxa. Jwarha ungani bububhanxa. Oko kwasondela laa mcimbi wapha. Oko Jwarha awuphawutheleki wena. Awuphotheleki Jwarha. Uthi ulapha, ubulapha kanti uxova ivanya ubusuku bonke. Ndilale ndedwa Jwarha kule ngqele mna. Kanti wena ubilile, uxova ivanya. Hey! Hayi ibixoviwe loo senzile ivanya. Ibixoviwe. Oh, ibixoviwe. Nantsi. Kanti ndizawuya phaa kulaa mntakadodoba wakho. Eh? Ndim, ndizawuya phaa. Ndiza kuya phaa Jwarha. Ufuna ntoni ezivanyeni osenzeni? Ndifuna Uthi ivanya wena? Ndifuna uyobila. Ndifuna ubila nam. Ndizawuya noxhaka lakhe lo wam. Ndizawube ndiphethe yena. Ndifuna ubila. Ndifuna ufana nawe nam ndibile. Iyabilisa ivanya Jwarha. Yhu. Hey. Yhu. Yazi uba ndithetha ngento Tyhini le. Nithatha into niyinyuse ibe ngathi yinto emasteyiki. Kodwa into yimastaka. Hayi, hayi. He, ubusuku bonke.